Alaa toon. Alhamdulillah. Honno maakete ɗon? Ko Bayro Bari, jammaaɗo Sabirina. Honno? Bayro Bari. Sirnomaaɗo Sabirina. Ko hiɗo mari conteneur ji ɗon kadi? Ah, place an on woni on ɗo. Soko ɗo 18 heures men naati. Ɓe noddoy lan 2 heures miɗo ɗaani. Ɓe wila ɗuma marché meɗen hoɓɓi ka place ji amen ga. Kono, tawi o leer ɗon oti alaa solution. Wata arde no woɗɗi, parce que ko Kobaya to mi hoɗi. Oti patienti haa bimbi ɗo, hewti ɗo tawi gayni, tawi las on no ko woni kon ga gayni perdude. O anndaa non ko honno waɗi? Ah, min faamaali ko honɗum woni sabu yiite ngen taw. E ka nder place ga mbuuɗi ari no ton, maakiti bus no ton. Woni oti wata anndude total, tir ko wonno kon nder ton, juste. Hannde non ko honno ɗon tanƴinori goɗɗum goo nokku goo ka yoɓon mbuuɗi? Ah, ɗo nini tawo, meɗen tanƴinori ka ballal Allah. Na ɗum nini, ɗo tun wonno ko min anndi ka min arata min ɗaɓɓarti. Ah, ko muññagol, ah? Muññagol. Ɗo mari haray to faalation mari lanndagol lamɓe ɓen ballo ni si ɓe wallitoto. Ɗo lamɓe en ɗo, ballal ngal ɗo, ko min lanndotooɓe ɗo. Ko adii kon tawo men. Lanndagol ɓe ɗo ballal fay no metti fii. Sabu, aleykum salam. Allahumma amin. Hay ko ɓe lanndaa ko fii mum, ɓe alaa men wallitaade. Minen ɗo, ɓe waraaɓe ka ɗuma ɗo, musiɗɗo amen tawa, wattinaaɓe tawa. Si tawti ɗum ɗo kadi, en ɗo ballal tawa alaa ko min lanndooɓe ɗo tawa e parti ɗum. Ah, ko wakkilal. Awa. Ko muñagol, ah. Awa.